Iano kan·dike comment-na anga reply ka·chakna gita nangnika. Aro ian Lebirangni odhai 25 pod 23-oniko comment ka·enga. Iano indake seaniko an·ching poraina gita man·gen. Lebirangni odhai 25 pod 23-gipako anga poraiatna, jekon comment ka·ahachim. Aro a·ako palkamjachina maina a·ara angnisa. Maina na·simang ang baksa mande agital aro songdongpaegiparangsa ong·a. Ia kattarangko agananiko an·ching nikna gita man·gen. Aro Jihova Israel manderangna ia Mosechi uiataniko on·aha. Jekon Isol nangnikachim uko Mosechi Israel manderangna uiataha. Da·o ia odhai 25-oniko nigenchimode, Lebirangni odhai 25-ko nigenchimode, an·ching iano pod 1-oni poraiangode ma·sina gita man·gen. Aro Sinai a·brio Jihova Mosena agane inaha. Israelni dedrangna agane inbo, angni na·simangna on·gni a·songona na·simang napangoa Jihovana neng·takaniko a·song manichina. Bilsi 6-na kingking nang·ni a·bao bitchri satbo, aro bilsi 6-na kingking nang·ni drakka bariko den·krebo, aro uni biteko chimongbo. Indiba snigipa bilsio a·ana neng·takchina neng·takani, chong·motan Jihovana neng·takani ong·china. Nang·ni a·bao bitchri satnabe, aro nang·ni drakka bariko den·krenabe. Iano aganenga, bilsi 6-na kingkingde uamang Promised Land ba Isol Jihova jenan Israel manderangna ku·rachakachim ua a·songona napangoa indake dakchina gita uamangna ge·etaniko on·aha. Aro uan 6-gipa bilsiona kingkingde Israel manderangara gama ge·aniko, bitchil sataniko, uni mi·misirangko ra·na gita man·a. Indiba snigipa salde Isol Jihovana neng·takani ong·achim. Aro uamangni a·a chiarangko mamungkoba bitchil satna gita man·ja, maina uan Jihovana donna gita ba neng·takna gita nanga ineba. An·chingna ia kattarango uamangna ge·etaniko nikna gita man·gen. Iano uamang bilsi 6-na kingkingde bitchilrangko satna gamna ge·na nanga, indiba snigipa bilsiode Isol Jihovana a·ako on·na gita nanga ba neng·take rakkina gita nangachim. Uano bitchil satgiminrangoni chagiminrangkoba uamangara ra·atna te·atna ra·chimongna gita man·ja. Maina uan nokol chakolrangna aro cholgrigipa kangal cha·asigiparangna on·na gita nangachim ineba agana. Uni gimin ian Promised Land-ona Israel manderangna ku·rachaksogipa kattarang ong·a aro uamang ua a·songona napahon indake dakna Isol Jihova uamangna ge·etaha. Da·o ia kattarangoniko nigenchimode, iandaken odhai 25-onikon poraiangkugenchimode an·ching nikangna gita man·gen. Uandake chang 749 aro uni ja·mano 50-gipa bilsi. Aro uakon Jobel ineba agananiko an·ching nikna gita man·gen. Iarangko kan·dike agan jolatanisan ong·aia. Iarangko talatna miksonganide ong·ja. Indiba Isol Israel manderangna ia niamrangko ba ge·etanirangko niamni somoio ba Mosechi Israel manderangna on·aha ineba an·ching poraie ma·sina gita man·gen. Da·o nang·ni sing·anide mongsongbate iano Lebirangni odhai 25 pod 23-gipaode Kristianrangko a·a palna beng·aniko an·ching nika ineba agana. Indiba da·ororo Kristianrangra maina a·a chiarangko pala ineba sing·ani gimin kan·dike agan talatna gita namnika. Ian an·chingni somoioba Kristianrang iako ja·rikgenchimode, bilsi 6-na gamenba snigipa bilsiode Isol Jihovana neng·takani ba an·chingni a·a chiarang donggenchimoba uarangko Nokgipa Isolna neng·take donani ong·genchim. Ua somoirangko ba niam gitchamo jedake ong·achim uko ja·rikgenchimode da·aloba a·a palasan ong·aija. Indiba an·chingni a·a chiarangko an·ching jakkalgenchimoba snigipa bilsiode neng·take uarangko gamgija, biterangko ratgija donna nangkugenchim. Indiba an·ching iako niatna gita man·gen. Ian niamni somoi ong·ja, an·chingni chasongara ka·sachakani aro dingtangmancha ian Kristo Jisuchi niamoniko an·ching sakantiko, Kristian sakantiko jakgitelataha. Kristoko ja·rikgiparangko Antioko Kristianrang mingbachengaha ineba an·ching nikna gita man·gen. Ia Kristo an·chingni pilak paprangko pe·okna gita aro niamoniko jakgitelatna gita ua a·gilsakona re·baaha aro sal chu·sokahon ua fulfill ka·aha. Anga gimaatna re·baja, indiba chu·sokatna. Niamko gimaatna re·baja, indiba chu·sokatna. Chu·sokatanira niamo jerangko dakna nangachim, uarangko Kristo Jisu mandeni papni a·sel aro pilak niamrangko jekon manina nangachim, uarangko fulfill ka·na ba matchotatna gita Kristoni kam ka·ani ong·a. Aro ian Isolni parape·aniba ong·a ineba an·ching gisik ra·na. Uni gimin ia Kristianrang a·achiarangko palna beng·a, ba ua somoiode indake dakachim ineba nang·ni sing·anina angni aganchakanide an·ching niamoni jakgitel ong·a. Aro ia niamrangko an·ching ja·rikgenchimode, jekon Moseni through Israel manderangna on·ahachim, ua gita da·aloba dakgenchimode, an·chingni a·achiarangkoba a·pal donggenchimoba an·ching gamgija snigipa bilsiode uarangko indin donna gita nangkugenchim aro uan nokgipa Isolna ong·genchim ineba an·ching gisik ra·na gita man·a. Aroba an·chingde a·achiarangkoba pala aro a·achiarangko an·ching a·palrang donggenchimoba uarangko gamenba an·chingde bilsiantian snigipaba ong·ja, chetgipaba ong·ja maina, dokgipaba ong·ja maina, an·chingde pangnan gamronga bilsiantian aro neng·takaniba dongja. Indiba ua somoioniko an·ching ja·rikgenchimode snigipa bilsiode neng·takna gita nanggenchim. Iako gisik ra·atna anga nangnika. Indiba an·chingara jakgitelgipa ong·a aro iarangko daknade nangja. Uni gimin, ia watatarangni somoioniko an·ching niatgenchimode uarang a·achiarang gnanggiparangde uarangko palani damrangko ra·bae watatarangni ja·o donachim aro sakanti nanga gita suale on·achim ineba agananiko an·ching nikna gita man·gen. Ua somoio uamangni a·achirangko palaniba namgninan ong·a aro nama miksonganio uamang a·achirangko pale ia watatarangni ja·o dondimachimna, doneachimna. Aro sakantina nanga gita suale on·achim ineba agana. Cholgrigipa kangalgiparangna haida uno indake dakaha ineba an·ching nikna gita man·gen. Uni gimin iako niatengon, da·alo niamoni jakgitel ong·akon a·achiarangko an·ching skatang rusina palna man·aia iade ong·ja. Kragipa ba jean nama kamna ong·genchim uarangna an·ching cholgri ong·ani somoio an·ching jedake example-na niatgenchimode, angni nokdango saa bilonggipa mande saksa gnang. Ua namen saa bilonggipa aro maming dakchakanikoba man·jaengachim. Aro nokdango maming cholba dongja, tangka paisaba dongja, man·aniba dongja. Ian dakmiting somoio angara maiko dakgen? Angni chol mingsasan ong·a, uan angni bari damsako palani ong·a. Ia dakgipa somoio nangchongmotgipa somoio an·chingni palanira kragipan ong·a. Aro uan nama jakkalani ong·a. Indiba an·ching namgija miksonganio gamko rusina gita aro maiba namgijagipa dakanina an·ching gamrangko rusigenchimode uan kragipade ong·ja, skatangde palna gita man·ja. Maina stewardship-ko niatode an·ching Isolni gamko nitimgipasan ong·aia. Ua gamrangko krao namao jakkalna an·chingna Isol on·aha. Aro uarang Isolnin ong·a. Uarangko nitimaniba mandeni daito gnang. Indiba an·ching namgipa kam bewalo ba kraanio an·ching a·achiarangko beben palnade man·a. Niam gitalode a·kanganide mamungba dongade dongja ineba gisik ra·atna gita namnika. Uni gimin Kristianrangko a·a palanina a·kanganide dongja, indiba an·chingni ong·gija sreatanio uarangko namgija namiksonganio palgenchimode, rusigenchimode, uan kragipade ong·skajok.